tinggal kah sana itu? Ada office, Ay, ada homestay, ada hotel. Kalau ada orang masuk kan tidak buka, tidak. Ada office buka kan tidak pun tidak tahu. Ada yang bekerja. Sini. Keuntungan. Coba di sana tanya apa macam boleh masuk Pak sekarang. Coba. Oke, harus bawa dulu. Itu na office dia. Hai semua, hari ini kami di Patau. Lama tidak berjalan-jalan, PKP, PKPB, PKPP. Jadi PKPP sekarang Peningau, satu zone dengan Tambunan, Tenom, boleh merentas daerah sudah. Jadi kita semarakan semula pelancongan tempatan. Oke, hari ini kami akan ke air terjun Mahwa. Saya cuci tangan tadi, saya sejuk. Jam di Ranau.
Panat. Lama tidak berjalan jauh, jadi terasa panat juga lah, biarpun berapa meter saja. Sekarang sudah sampai di sungai air terjun. Air terjun Masya. Gini. Oh, kapag atin dito ano. Ini apa? Alur. Alur. Basah tempat itu. Kalau buat kopi di botol. Oke, mari makan. Macam-macam surang bawa ini di sini. Sedap mau makan di siring sungai. Ada cinering, telur, bosau, sayur, buah. Oke, makan. Macam ni. Oke, mari kita titingu di atas.